Ini 3 hal yang akan terjadi kalau kamu sering anggap sepele batuk. Yang pertama, dada bisa terasa lebih sesak. Yang kedua, tenggorokan jadi terasa nggak nyaman. Dan yang ketiga, aktivitas sehari-hari jadi sering terganggu. Kalau kamu nggak mau ngerasain 3 hal tadi, coba deh mulai konsumsikan secara rutin di madu batuk dari lebah merah ini. Cukup kalian konsumsikan secara rutin di 2 sendok makan, bisa bantu meredakan batuk dan bantu kasih efek hangat di tenggorokan. Yuk langsung check out dari sekarang karena harga masih di harga promo.